သမန္တာ မြည်မည်ကြား ရေသီတာနှင့် ဒီပါလေးကျွန်း မြင့်မိုရ်ထွန်းသာ စက်ဝန်းအသွင်၏ စကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စက္ကဝါဠာသူ ယူဇနာပေါင်း 82000 နှစ်ပြန်ဆောင်သည့် တောင်စကြဝဠာ ကာယံကျောက်စိုက် ဝန်း၍ဝိုက်သော တိုက်ဇာတိပေါင်း 10000 သော လောကရတ်တို့၌ ဝဿန္တာ ဒေဝိတိဂုဏ် အင်းစုံညီမျှ နေထိုင်ကြကုန်သော ဒေဝတာ အာဏာလွှမ်းမိုး တန်ခိုးကြီးမြတ် အနတ်နတ်တို့သည် အတ္တရာ ဘုရားဟောပေါ် မေတ္တာသုတ်တော်မြတ် မဟာအာတာဏာတိယသုတ်တော်မြတ် ရွတ်ဖတ်သရေစရာ ဤနေရာဤဌာနသို့ အာဂစ္စန္တု ပေါင်းယုံအမျှ သရပွားလျက် တရားတော်နာ လာရောက်ကြပါကုန်လော။ မုနိရာဇသ ရဟန္တာသာဝကနှင့် ပစ္စေကမုနိ အစရှိသော မုနိတကာတို့ရဲ့ ထိပ်ပံ ရဟန်းတကာတို့ရဲ့ သရဖူ လူတကာတို့ရဲ့ သင်္ချေ နတ်တကာတို့ရဲ့ အဆင့်တန်ဆာ ဗြဟ္မာတကာတို့ရဲ့ အုပ်ရှောင် မင်းခေါင်မင်းဖျားက ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ သက္ကမောက္ကတံ နတ်ဝိဇယံ ငွေကရနှင့် နေတပံ ရွှေဘုံဇေယခုံသို့ လုံစေလတ်သေးအကျိုးကို ပေးတတ်သော သဒ္ဓမ္မံ သံဝိဇ္ဇမာန သဒ္ဓမ္မနှင့် ပတ္ထကုံ အင်းစုံညီညွတ် တုလို့အကျော် တရားဒေသနာတော်ကို သုဏန္တု နာကြားလဲကြပါကုန်လော။ ပရဏ ကောင်းခြင်းသဘော ပြည့်စုံသောကြောင့် ဒေဝဒေဝ နာမထင်ရှားကြသည် အိုနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့၊ အယံကာလော ဤအချိန်ကာလသည်ကား ဓမ္မဿဝနကာလော သုံးလောကထွတ်ထားသော ဘုရား၏ ဟောကြားမှန်စွာ ဒေသနာကို သေချာမှတ်သားကာ နာကြားရမည် အချိန်ကာကြီး ဖြစ်ပါပေတော့သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ suparisuddho ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ sassantaṃ paṭhampi samissa, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu natimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khodhamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မေတ္တာသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mettasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မေတ္တာသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mettāsuttaṃ. Antarāyavighoṭanatthāya no rakkhatu. မေတ္တာသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါင်းအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင်၊ အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. ဘုရားဟောဖော် မဟာအာတာဏာတိယသုတ်တော်ဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahātiyāsa yakkhasenāya mahātiyāsa gandhabbasenāya mahātiyāsa kumbhaṇḍasenāya mahātiyāsa nāgasenāya catuddhisaṃ yakkhaṃ ṭhapetvā catuddhisaṃ kumbhaṃ ṭhapetvā catuddhisaṃ āvaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantāvanaṃ kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ pabbataṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Tepi kho yakkhā appekkhise bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Appekkhise bhagavatā saddhiṃ sammodheṃsu. Sammodaniyaṃ gataṃ saraṇīyaṃ vidhiṃ sāretvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Appekkhise yena bhagavā tena saddhiṃ bhaṇāpetvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Appekkhise nāma guttaṃ sāvetvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Appekkhise tuṇhībhūtā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannāyeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratāyeva pāṇātipātā, appaṭiviratā adinnādānā, appaṭiviratā kāmesu micchācārā, appaṭiviratā musāvādā, appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi bhante bhagavato sāvakā araññavanapattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti appasaṭṭhāni appaniggossāni vijanavādāni manussārāhaseyyakāni paṭisallānārūpāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvajjane appasannā, tesaṃ pasārāya uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivāsanaṃ vuṭṭhitvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vippaṭittassa namatthu cakkhumantassa sirīmato. Atikkhittampissa namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhuttassa namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vuccimato. Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā dhammantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato ukkhitti suriyo ādiso maṇḍalī mahā, yassa sukkañca manasā saṃvarapi nirujjhati. Yassa sukkate suriye divasoti pāvussati, arahato-pi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca purimā disā isino ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭho ti nāma so, ramati nissaggītehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Ye cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ āriyabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena pedā pahussanti pissunā piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luddhā corā nikkhantikaṃ janā. Ito ca dakkhiṇā disā isino ācikkhate jano, yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānādhipati virūḷho iti nāma so, ramati nissaggītehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ āriyabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha sukkañjati suriyo ādiso maṇḍalī mahā, yassa sukkañca manasā divasopi nirujjhati. Yassa sukkate suriye saṃvarepi nirujjhati, arahatopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā isino ācikkhate jano, yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassi so. Nāgānañca ādhipati virūpakkho ti nāma so, ramati nissaggītehi nāgeyheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ āriyabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakuruho mahāneru sudassano, manussā tattha jāyanti amamā apariggahā. Na te bījaṃ pavappanti, nāpi niyanti niṅgalā. Akatapakīmaṃ thalaṃ paribhuñjanti manussā. Aganaṃ addhutaṃ duṭṭhaṃ sukhaṃ. Aganaṃ addhutaṃ duṭṭhaṃ sugandhaṃ tandulasalaṃ. Dunnikirehi pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gavaṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Gavaṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Ittheva vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisaṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāraṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhiropitvā sabbā disā anupariyayanti pasārā tasā rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbaṃyānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pasārā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa nagarā āhu antalikkhe sumāpitā. Āḍānāṭā kuṭināṭā parākuṭināṭā. Nāṭā suriyā parākuṭinā nāṭā. Uttarena Kasivanto Janogāmaparena ca. Nava nadiyo ambara ambaravatiyo. Ālakamaṇḍā nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mārīca mahārājassa Visālā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vasannoti pāvussati. Pasiesanto pakāsenti tato-la tattala tato-tala. Ojasi tejasi tasosati. Sūro rājā riṭṭho nemi. Arahantopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti. Vassā yato paṭṭhāyanti sabbāpi tattha sāravatī nāma. Yattha yakkhā payirupāsanti tattha nissabbhalā rukkhā. Nānādisāgaṇāyuttā mayūrakuñjābhiruddhā. Kokilādīhi vakkhuhi cīvaṃ sīvakā satiṭṭhā attho uddhava sittakā. Kukkuṭakā kuṭirakā vane puggalāsātakā. Sūkā sālīkā satiṭṭhā daṇḍamāṇavakā nisa. Sobhati sabbakālaṃ tā kuvera naḷīnīsarā. Ito ca uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāma so. Ramati nissaggitehi yakkhe va purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesapi puttaṃ disvāna puttaṃ ārassa bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiññā namo te purisuttama. Kusalena samāgacchi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ nesaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti. Ayaṃ kho sā Mārīca āṭānāṭiya rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Yassa kassasi Mārica bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāyā vā ayaṃ āṭānāṭiya rakkhā sukhitā bhavissati samattā pariyāputā. Taṃ ce amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhaputtako vā yakkhaputtiko vā yakkhamahāmatto vā yakkhapāriseso vā yakkhapasāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbaputtako vā gandhabbaputtikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbaparideso vā gandhabbabasāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍaparideso vā kumbhaṇḍabasāro vā nāgo vā nāgī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgaparideso vā nāgabasāro vā paduṭṭhasitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gissantaṃ vā anugisseyya ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya nisinnaṃ vā upanisīdeyya nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so mārisā amanusso labheyya kāmesu vā nikkāmesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya āḷakamandāya nāma rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā anāvassampi naṃ kareyyaṃ avivassampi. Apisunaṃ mārisā amanussā attāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyaṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā rittaṃ passa padaṃ sīse nikuzzeyyaṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā sattadha passa muttaṃ phāleyyaṃ. Santi mārisā amanussā santā ruddhārabbasā, te neva mahārājānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ āriyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma hossanti. Seyyathāpi mārisā rañño makarassa vijite mahāsūrā, te neva rañño makarassa āriyanti, na rañño makarassa purisakānaṃ āriyanti, na rañño makarassa purisakānaṃ purisakānaṃ āriyanti. Te kho te mārisā mahāsūrā rañño makarassa avaruddhā nāma hossanti. Evameva kho mārisā santi amanussā santā ruddhārabbasā, te neva mahārājānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ āriyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma hossanti. Evameva kho mārisā santi amanussā santā ruddhārabbasā, te neva mahārājānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ āriyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma hossanti. Yo ekosi mārisā amanusso yakkho vā yakkhini vā peyāla, gandhabbo vā gandhabbī vā peyāla, kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā peyāla, nāgo vā nāgī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā, nāgamahāmatto vā nāgaparideso vā nāgabasāro vā, paduṭṭhasitto bhikkhuṃ vā bhikkhuniṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā, gissantaṃ vā anugisseyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikantitabbaṃ vilapitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ? Indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati, Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, sātāgiro hemavanto puṇṇako karātiyo koḷo, sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo, gopālo subrodho ca hiraniṭṭhi ca mandiyo, pañcāla candano āḷavako pajjunno sumano sumukho, tarimukho maṇimānī varodhiko atho sirisaṅgho saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpitabbaṃ vikkhantitabbaṃ vilapitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā mārisā āṭānāṭiyā rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Handa ca dāni mayaṃ mārisā gacchāma. Bahukicca mayaṃ bahukaraṇīyā. Yattha dāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Athāgū cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraṭṭhahesu. Tepi kho yakkhā uṭṭhāyāsanā abhikkacce bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraṭṭhahesu. Abhikkacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu sammodaniyaṃ gathaṃ saraṇīyaṃ viticchāretvā tathevantaraṭṭhahesu. Abhikkacce yena bhagavā tena saraṃ bhaṇāpetvā tathevantaraṭṭhahesu. Abhikkacce nāma guttaṃ sāvetvā tathevantaraṭṭhahesu. Abhikkacce tuṇhībhūtā tathevantaraṭṭhahesu. Paṭhamabhāṇavāro niṭṭhito. Athāgū bhagavā dāsarathiyā isiyena bhikkhū āmantesi. Imaṃ bhikkhave rattiṃ cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddissaṃ yakkhaṃ ṭhapetvā catuddissaṃ kumbhaṃ ṭhapetvā catuddissaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantāvaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yena tenupasaṅkamiṃsu upasaṅkamitvā maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Tepi kho bhikkhave yakkhā abhikkacce maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Abhikkacce mayā saddhiṃ sammodiṃsu sammodaniyaṃ gathaṃ saraṇīyaṃ viticchāretvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Abhikkacce yena tena saraṃ bhaṇāpetvā abhikkacce yena tena saraṃ bhaṇāpetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Abhikkacce nāma guttaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Abhikkacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho bhikkhave vasano mahārājā maṃ abhivādetvā. Ekamantaṃ nisinno kho bhikkhave vasano mahārājā maṃ etadavoca. Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannāyeva bhagavato taṃ kissahetu bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratāyeva pāṇātipātā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Tāni bhante bhagavato sāvakāni yavanapattāni bhaṇḍāni senāsanāni paṭisevanti apasatthāni apanigghosāni visanavatāni manussārahasiyakāni paṭisallānārūpāni tattha santi uḷārā yakkhanivāsino. Ye imasmiṃ bhagavato pāvajjane appasannā, tesaṃ pasārāya uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivāsesiṃ kho ahaṃ bhikkhave tuṇhībhāvena. Atha kho bhikkhave Vasuno mahārājā me adhivāsanaṃ vidhitvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, cikissāpi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā dhammantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ mantaṃ vītasāradaṃ, yato uddisati suriyo ariyo maṇḍalimahā, yassa sukhissa mānasā saṃverepi nirujjhati, yassa sugate suriye divasoti pāvussati. Arahatopi tathāgambhīro samuddo taritodako, evantaṃ tattha jānanti samuddo taritodako. Ito ca purimā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassino. Gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭho nāma so, ramati nissaggiyehi gandhabbehi purakkhito. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasaṃ eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ariyasabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajeñña, namo te purisuttama. Kusalena samāgacchi amanussāpi taṃ vadanti. Sutaṃ nesaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ye nāpetā pavassanti pisūna piṭṭhimantikā, pāṇātipātino luddhā corā nikkhantike janā. Ito ca dakkhiṇā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassino. Kumbhaṇḍānādhipati virūḷho iti nāma so, ramati nissaggiyehi kumbhaṇḍehi purakkhito. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasaṃ eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ariyasabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajeñña, namo te purisuttama. Kusalena samāgacchi amanussāpi taṃ vadanti. Sutaṃ nesaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha sukhasati suriyo ariyo maṇḍalimahā, yassa sukhassa mānasā divasopi nirujjhati, yassa sugate suriye saṃverepi nirujjhati. Arahatopi tathāgambhīro samuddo taritodako, evantaṃ tattha jānanti samuddo taritodako. Ito ca pacchimā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānañcādhipati virūpakkhoti nāma so, Ramati nissaggitehi nāgehi vā purakkhato, puttapi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesapi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ārissabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiññā, namo te purisottama, kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ nesaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakuruṃ homa neru sudassano, manussā tattha jāyanti amamā apariggahā. Na te bījaṃ pavappanti nāpi niyanti niṅgalā, akatthapākimaṃ sāliṃ paribhuñjanti mānusā. Aggaṇaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍūlaphalaṃ, tundikirehi pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthiṃ vā vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yānābhirūhitvā sabbā disā anupariyāyanti pasārā dasarājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsārā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa nagarā āhu antalikkhe sumāpitā, āḍānāṭa kuṭīnāṭa parākuṭīnāṭa, nāṭa suriya parākuṭīnāṭa. Uttarena Kasivanto Janogamaparena ca, Navānudiyo Ambara Ambaravatiyo, Āḷakamandhanāma rājadhānī, Kuverassa kho pana Mārica mahārājassa Visānanāma rājadhānī. Tasmā Kuvero mahārājā vasavanoti pāvussati, passesanto pakāsenti tatola tattala tatotala, ojasi tejasi tatosati, sūro rājā ariṭṭho nemi. Raṭṭhopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti, yato meghā pavassanti, vassā yato paṭāyanti, sabbāpi tattha sālavatī nāma. Yattha yakkhā payirupāsanti tattha nissapphalā rukkhā, nānādijagaṇayuttā mayūrakuñjābhirūḍhā, kokilādīvaguhi sevaṃ sīvakā satiṭṭhā aṭṭho uddho va cittagā, kukkuṭakā kuṭirakā vane puggalā sādakā, sukasālikā satiṭṭhā dandamānavakā nisa, sopate sabbakālaṃ tā kuveranaḷīnītarā. Eto ca uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājassa yasassino. Yakkhānañcādhipati Kuvero iti nāmato, ramati nissaggiyehi yakkhehi va purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesapi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ārissabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiññā, namo te purisottama, kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ nesaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā Mārica āṭānāṭiyarakkha bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ Guttiyā ārakkhāya avihiṃsāya phātuvihārāya. Yatha katthaci māritā bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāyā vā ayaṃ āṭānāṭiyā rakkhā dukkhitā bhavissati samattā pariyāputtā. Taṃ ce amanusso yakkho vā yakkhini vā gandhabbo vā gandhabbī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā nāgo vā nāgī vā nāgaputtako vā nāgaputtikā vā nāgamahāmatto vā nāgapāriseso vā nāgapasāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhuniṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so mārisā amanusso labheyya kāmesu vā nikkāmesu vā. Sakkāraṃ vā garukāraṃ vā na me so mārisā amanusso labheyya āḷakamandāya nāma rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisuṇā mārisā amanussā anavassampi naṃ kareyyaṃ avivassaṃ. Apisuṇā mārisā amanussā attāhi paripuṇṇāhi parivāsāhi parivāseyyaṃ. Apisuṇā mārisā amanussā rittaṃ pisapataṃ sīse nikucceyyaṃ. Apisuṇā mārisā amanussā satthatthā pisamuttaṃ phāleyyaṃ. Santi mārisā amanussā caṇḍaluddharabhāsā, te neva mahārājānaṃ ariyanti, na mahārājānaṃ purisagānaṃ ariyanti, na mahārājānaṃ purisagānaṃ purisagānaṃ ariyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma bhavissanti. Seyyathāpi mārisā rañño māgadhassa vijite mahāsura, te neva rañño māgadhassa ariyanti, na rañño māgadhassa purisagānaṃ ariyanti, na rañño māgadhassa purisagānaṃ purisagānaṃ ariyanti. Te kho te mārisā mahāsura rañño māgadhassa avaruddhā nāma bhavissanti. Evameva kho mārisā santi amanussā caṇḍaluddharabhāsā, te neva mahārājānaṃ ariyanti, na mahārājānaṃ purisagānaṃ ariyanti, na mahārājānaṃ purisagānaṃ purisagānaṃ ariyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma bhavissanti. Yo hi koci mārisā amanusso yakkho vā yakkhinī vā gandhabbo vā gandhabbī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā nāgo vā nāgī vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhuniṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā upagaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpitabbaṃ vikkhantitabbaṃ vilapitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ? Indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, sātāgiro hemavanto puṇṇako karātiyo koḷo, sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo, gopālo subharo ca giri niṭṭhi ca mandiyo, သင်္ဆာလစန္တော အာလဝကော ပဇ္ဈုဏ္ဏော သုမနော သုမုခော တရိမုခော မဏိမာနိ ဝရောဓိကော အထော သေရိသကော သဟ ဣမေသံ ယက္ခာနံ မဟာယက္ခာနံ သေနာပတိနံ မဟာသေနာပတိနံ ဥဇ္ဇာပေတဗ္ဗံ ဝိဂန္ဓိတဗ္ဗံ ဝိရဝိတဗ္ဗံ အယံ ယက္ခော ဂဏှာတိ အယံ ယက္ခော အာဝိဿတိ အယံ ယက္ခော ဟေထေတိ အယံ ယက္ခော ဝိဟေထေတိ အယံ ယက္ခော ဟိဿတိ အယံ ယက္ခော ဝိဟိဿတိ အယံ ယက္ခော နမုဉ္စတိတိ။ အယံ ခော မဟာသ အာဒာဏာတိယရက္ခာ ဘိက္ခုနံ ဘိက္ခုဏီနံ ဥပါသကာနံ ဥပါသိကာနံ ဂုတ္တိယရက္ခာယ အဝိဟိသာယ ဖာသုဝိဟာရာယ ဟန္တ ဇာတာနိ မယံ မဟာသ ဂစ္ဆာမ ဘဟု ကိစ္စာ မယံ ဘဟု ကရဏီယာတိ။ ယသာ ဒာနိ တုမ္ဟေ မဟာရာဇာ ကာလံ မညထာတိ။ အထာ ဂော ဘိက္ခဝေ စတ္တာရော မဟာရာဇာ ဥဋ္ဌာယာသနမံ အဘိဝါဒိတွာ ပဒက္ခိဏံ ကတွာ တထေဝံ တရဟဓာယေန္တု။ တေပိ ခော ဘိက္ခဝေ ယက္ခာ ဥဋ္ဌာယာသန အပ္ပေကိစေမံ အဘိဝါဒိတွာ ပဒက္ခိဏံ ကတွာ တထေဝံ တရဟဓာယေန္တု။ အပ္ပေကိစေ မယ သဒ္ဓိံ သမ်္မောဒယေန္တု။ သမ်္မောဒနီယံ ကထံ သာရဏီယံ ဝိတိသာရတွာ တထေဝံ တရဟဓာယေန္တု။ အပ္ပေကိစေ ယေနာဟံ တေနဇ္ဈလိံ ပဏာမိတွာ တထေဝံ တရဟဓာယေန္တု။ အပ္ပေကိစေ နာမဂုတ္တံ သာဝတွာ တထေဝံ တရဟဓာယေန္တု။ အပ္ပေကိစေ တုန္နီဘူတာ တထေဝံ တရဟဓာယေန္တု။ ဥဂ္ဂဏှာထ ဘိက္ခဝေ အာဒာဏာတိယံ ရက္ခံ။ ပရိယာပုဏ္ဏာထ ဘိက္ခဝေ အာဒာဏာတိယံ ရက္ခံ။ ဓာရေထ ဘိက္ခဝေ အာဒာဏာတိယံ ရက္ခံ။ အဋ္ဌသံဟိတာ ဘိက္ခဝေ အာဒာဏာတိယံ ရက္ခာ။ အဋ္ဌသံဟိတာ ဘိက္ခဝေ အာဒာဏာတိယာ ရက္ခာ ဘိက္ခုနံ ဘိက္ခုဏီနံ ဥပါသကာနံ ဥပါသိကာနံ ဂုတ္တိယရက္ခာယ အဝိဟိသာယ ဖာသုဝိဟာရာယာတိ။ ဣဒမဟောစ ဘဂဝါ အတ္တမနာ တေ ဘိက္ခု ဘဂဝတော ဘာသိတံ အဘိနန္ဒုန္တိ။ မဟာအာဒာဏာတိယသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ။ မဟာအာဒာဏာတိယသုတ္တံ အာရောကျထာယ နော ရက္ခတု။ မဟာအာဒာဏာတိယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာအာဒာဏာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သရာချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ မဟာအာဒာဏာတိယသုတ္တံ မင်္ဂလတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ မဟာအာဒာဏာတိယသုတ်တော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ မြားပြားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာအာဒာဏာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ မဟာအာဒာဏာတိယသုတ္တံ အန္တရာယဝိနောဒနတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ မဟာအာဒာဏာတိယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပါအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပြောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာအာဒာဏာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. ဒုက္ခပတ္တာ ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသုံးလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသုံးလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် နိဗ္ဗယာစ ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သဒ္ဓါစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းဖြစ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော် တရားတော်တို့ကို ဖတ်ရွတ်သရဲစဲ၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓုခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲး နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ပြု ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါး ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရောက်အောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကဓာတ်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devatā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီ မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝေရာရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ, anumodantu taṃ sabbe medinī dhātu sakkhikke. Amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကိုမြူးသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဲစဲ၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကောရောပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖြာ သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe သန္လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ မကြွင်းခမရောက်သော လုံးစုံတို့အား samantarama ညီမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ မကြွင်းခမရောက်သော လုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ ကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ sakkhikke ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ṭhātu အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထန်ဝင်သာဝဲ တည်လှရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu.